Ponglok pet along HED Minister Rong Hang Pen Market Shed Kangpu. World Blood Donors Day along Pachitang Dunsi Dipu Civil Hospital along BJYM Pen Vicky PSI Kedeng. Hamren along Kitu Ki Ui Lapen Barpi Barsu Kidu Adim Akinang Sot. KRAA Asong Pen Kicheng Si Lottery Kapatu Asai Kedeng Pon. Sarupathar MSC Constituency Angkang Sinasing Lek The Arong along Pini Arnian Ta Mesen Atovar Avilang. Kardom Pini Prime Time Abirta Kithanabang Nili Sami Vilin Rong Parpi Nonar Juiktha Birtang Ton Pen Kidam Tang Surihini Rakren Erkep Aningkan Wo Signify Kripli PNRD Asai Kampen Lakren Erkep Atangka MSC Fan Pen Lang Per Along Long Eke Somponahem Wo Signify Kripli Anar Lupor Pai Kre Simalom Assam HED Minister Sumrong Hang Pen Ingpupon Langpher Constituency Arlo Kidamtang MSC Election Wood Kachohang Amaya Hot Rat Aphan Akimang Pen MSC Ramsing Timung Kaching Tur Amu Kachachak Asondoan Pichun Pon Bomsi Tekpon Long Mitang Arong Ponglok Pet Market Shed Ahem MSC Ramsing Timung BTC Chairman Hemsing Tiron Lapen Langpher BJP Workers Atum Chirap Dunsi Minister Sumrong Hang Arideng Pen Ingpupon Ponglok Pet Market Committee Atum Akimang Ponglok Pet Pen Wolong Komaji Ahiti Pian Asap Akehelu Chet Ajok Ponglok Pet Ahiti Along Tame Kinangji Asondoan Kilong Lokji Aphan Hiti Tetanangji Pumataponsi Akimi Market Shed Lak Engkoy Lak Kep Akimi Building Market Shed Lapen Lak Kep Market Committee Rest House Aphan Minister Jong Dunsi Minister Arideng Pen Ingpupon Dipu Pen Digonto Teron Karbiang Long Life Bharatiya Janata Yuva Morcha Karbi Anglong District Committee Chipatir Piponsi wo signify Kripli Arni World Blood Donors Day Dipu Civil Hospital along Talondon. Rostom Teron Kejalin Pon Avi Akinang Sot Apor Hutmati Kidugdet Arat Atum Ake Joy Pen Akinang Sot Apor Kilongji Aphan Joyvan Pupu Mataponsi BJYM Klembang Pu Bang Piatum Dipu Civil Hospital Blood Bank Center along Avi Chipidun Rinti Kadukave Bangkri Posuse BJYM Klembang Pu Bang Piatum Avi Kachipi Pon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rong Pi Chetong Dunsi BJYM Klembang Phubang Phi Atumapan Churutikang Lo Lapente Aprang Kivangji Apora Hutame Lason Asai Kideng Pon Tubom Ji Aphansi Thantikang EM Khonsing Rong Pi Ahin Pen Avi Kachipi Bang Phubang Phi Atumapan Nongnam Alo Bipa Jirtikang Dipu Pen Camera Person Sarjip Kathar Pen Digonto Teron Karbi Anglong Life Hamren Rong Supi along Cleanliness Drive Our site Nang Lililang Barpi Barsu Kido Arpong Tong Krai Pen Thidung Akisu Kilongji Angre Hamren Rong Supi Angbong Ahiti Multi Utility Building Anungalong Karbi Atum Chojor Cholang Adin Katirek Pipen Ki Ongdung Pinsu Arlo Hamren Along Kido Atum Mithang Akula Chikim Krai Pen Chojor Cholang Dunsi Chojor Cholang Ahin Paprang Dun Bomlo Puwai Pit Satame Katirak Pi Mila Pen Kaching jinso memi abangke kitu ki oi ke war adin mesen kasemar kavedet anpar tabar pi barsu ki dodin kasemar pi kavedet ajok atok along barsu ki do pinsu arlo lason si theklong laso pu thak hamren town committee kelang chari atum pen sonni akinang sot binong pu matha pen barpi barsu ki dodim anpar ta kitu ki oi apun ke war adin kasemar ponji aphan chojor cholang aral atum pen pherang ki angnu lamthe jaidon an barpi barsu soalo ahin hin perwang ta soalo tumta laso soalo tumke ko bilo bangke therak me lam si peklang la therak me mane la bang barpi barsu ke du therak me lo mane sopin suan lalo sialam ko namde pulang lang soalo tumana therak me lo alam thebi bangke lasi I sonbak tahun kuntipan nang pacok dunte mbate konservan name nang tiar pidun te choglo pi barso laso bahabang nang tiar pinang po lasi konservan name tahun kebin mana nang tiar pinang po nitu ma bah dak angbong abujar alo Usignify Kripli Arnikang Samtara Langsu Tiri Pisai Hemlong Karbi Rong Asar Amai Klembang Atum Chetongsi Kichengsi Lottery Kapatu Pangchengpon Bangso Kapatu along KCS Maipu Chandra Singh Grupen Kapatu Pangchengpon
kadu kabe pak suri plik kep atiket selam ponsi epak phok kep anam pen jorpon bangso teng pen ke chengsi mate first prize hero splendor humni hini mate second prize color tv flat 42 inch ke thom mate third prize refrigerator humni fourth consolation prize mobile home in koi pathik pon pak suri plik kep atiket selam si pak suri kep anbak jorpon lapen KRAA aru arim kedu adim an tiket abuk chiron prisi rong asar atum chithur plutsi mithang pen epak pak chenam si rong arlo tami jorpon thu kelong abang phuatum antami karbi rong asar amai ahin pen hirjimi pidun lapen nikrep ho angbong si kelong atum anta committee long chihumri nangji pusi KRAA maipu dharmo singh teron pachini camera person rosan hanse pen sarjip kathar dipu ningkreng ahut ke thang akisung ave sita barla apor hut sonsuri akisung chitong nang rinti pusi sari hajan langjeng arara tumpen pachini lasinan parivartan asorkar atum nabangso atwar keselam ponji aphan rat atum ningthi pon rinti barla ahut auto motorcycle pencheng lok 108 a motor ta chileng une puka atwar lenang selam pipon thek the pusita sangti arlong lenang thokpi pon thek anta eson lo purat atung chuning ripon kedam tang ningkan ko an lo ni penta pusi pedam pon bomlo mate pipar pon bomlo non MP Horen Singh bela pen Karbiang Long Autonomous Council IM Jogot Singh inti alang litum nang lang pon vek pu pusi ningthi pon rinti buka jan pen anon terang Karbiang Long live bu signify cricket thom arni Karbiang Long lapen Meghalaya ahoy hijung adong amang lapen jurim diam adak angbong task force police atum ajo amat kem ki kim dam adim pen nang chiboy chunang rup alama puthak EPHLC asong pen pherangki amai kangni pherangki amai long EPHLC amai puji ai kathar pen kaning je pon ki task force police atum ajo amat kem ki kim petang et nang ji pusi Karbi atum aphan pon bor isi munit atum amek jangdet afisi kem kim dam si patang pon lo pon ta bu signify cricket thom adap nang chirui nang lapke manghumi me alam lo lapen khap khasla pen PRC adim hello kidam tang surhini ra pli aningkan Karbi pen chomang kacharbu adim lo lasi third force atum chomang along ludun pen Karbi atum aphan nang abret pen puputa nang pacharbu detna lasi lasu ka pacharbu long le ji aphan lam kaning je dun lapen kachini dun pe prabji aphan si pherangki amai long jai kathar pen ning je pon पुलिस तुंगा नियो में काट के देत के दागम अंदा अना प्रॉब्लम काट के दी इतुमले डेमोन्स्ट्रेशन लो ते काटी ले तू dipu pen digonto tiron Karbiang Long live Pini prime time abirta bangke lepan sikang tonik lo domi thakmi kardom